doras ni udan dohot alogo na sumar di Kota Siantar, marumpak do piga-piga bona ni hau di pusat ni Kota Siantar di ari Sabtu botari. Laos adong do lapo ni partigatiga na marumpak ditipa hau i. Marhite torangan ni Amang Kiki Saragi, pola do adong satonga jom alogo na sumar mamolus Kota Siantar. Hinorhon ni i adong do bona ni hau na marumpak di Kelurahan Bantan, Kecamatan Siantar Barat dohot di Lapangan Merdeka manang Taman Bunga. Hatiha i tua ni do sanga marlojong angka parkarejo parlapo i, asa unang dohot ditinggang hau na marumpak i. Alai pola do hona tipa dohot motor ni partigatiga na maradi di lambung ni lapo i. Syukurlah, aku tadi nggak di sini. Ma anggotaku, aku lagi keluar. Iya, iya. Jadi apanya yang kena ini, Bang? Kiasa. Mobil aja lah, anggota nggak ada yang kena lah. Usahanya usaha apa? Kepalanya aja lah yang apa. Usaha apa, Bang? Ah, agak-agak. Jualan apa ini? Hah? Jualan apa usahanya? Jualan gula-gula aku, Bang, Taman Hewan, Bang. Oh, ini yang kena apa? Mobil, Bang. Mobil ya, jualan apa? Jual jus, Bang. Jual jus ya. Dung hira sumirsir udan i, pintor ro do angka petugas sian Badan Penanggulangan Bencana Daerah laho paiashon angka bona ni hau na marumpak i. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon.